Оьрсийчоьнан президента Ельцин Борисан а, Ичкерин президента Дудаев ЖовхӀаран а юкъарлонаш дара аьлла Нохчийн чоьхьарчу гӀуллакхийн министро Алханов Руслана РБК агенталлина еллачу интервьюхь. Алхановс чӀагӀдо, Оьрсийчоьно Дудаевна гӀо деш хилла кхечу пачхьалкхашка ваха ван бохуш. Цкъа цуьнан кема Югославехь сацийча, Ельцина телефон тоьхначул тӀаьхьа бен дӀахецна ца хиллера. Оьрсийчоьно луш бара цунна хӀаваэхь лела некъ, Иракъе, кхечу пачхьалкхашка а лелара иза, аьлла Алхановс. Хьолахочун Гуцериев Михаилан «Самфар» группана юкъайогӀучу «Фортей Инвест» компанин офисех хьовсар, цара Украине нефтан сурсаташ кхоьхьуьйтуш контрабанда лелорца доьзна ду аьлла яздо «Коммерсанто». 2017-чу, 18-чу шерашкахь Туркойчу хьош ду бохуш харц кехаташ хӀиттош, Украине нефтан сурсаташ дехьадаьхна «Фортей Инвесто». Оцу бахьанашца кхаарин дийнахь чоьхьарчу гӀуллакхийн, ФСБ белхахоша Москварчу, Подмосковьерчу, Петербургерчу, Ростовн, Нижегородскан кӀошташкарчу Гуцериевн офисашкахь талламаш бина. Фейк-провокаци ю, аьлла Гуцериевс, зорбанашкахь яржийна информаци. Евробертан пачхьалкхашна тӀедогӀучу 2020-чу шарахь тӀелоцур ву 30 эзар сов мухӀажир. Доккхачу декъана дуьнен чуьрачу кризисе йолчу регионашкара бахархой дехьа кхалхочу программан гурашкахь билгалъяьхна оццул меттигаш аьлла бу Еврокомиссин хаам. Политикан репрессешна дуьхьал бу наной, боламан декъашхой цхьа алийна пикеташка бевлла тахана Оьрсийчоьнан президентан пресс-конференци хӀоттийначу Москварчу дуьненаюкъарчу юхкаран центран гергахь. Хаттийша президенте, цунна тӀекхача гӀерта наной мацаллехь буйла хаьий те цунна? Оьрсийчоьно хӀаллакбеш бу политикан тутмакхаш, журналисташ, аша хӀунда ца хотту царех? ТӀеяздина плакаташ дара гулбеллачийн карахь. ХӀора шарахь санна, тахана Москвахь дӀаяьхьна Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран пресс-конференци. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.